Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Añára basai no faijjum, añára decót añára soli no farir. Tuáñrar kiristane giri félaiye, kiyale besa zabe beggín. Tuáñrar basibar rasta ekmatro Arkan bade kessú nai. Jihad goríbolla toiyar ó, jihad goríbolla toiyar ó. Moloi óite, mastor óite, baal óite, gazakur, moskur, beriyan, beggín bair ó, 12 lakor mazé 1 lak no faibo. Mogor sóu dor tuwa faibo inzale. Beggín toiyar ó, hodudur mal hoçé faiyum, malor zimma añárar niki? Ar ham bair ó, malor zimma har? Tuáñra Bormattú ecó ma soli boska howa nila. Giyosor thangi howa nila, sabun howa nila, e namaz ega, in ser badi ne naki Ruáingga hori fari, namaz ega tuáñra. Sóiyi musulman ne? Tuáñra sóiyi Ruáingga ne? Tuáñra sóiyi Bormaiya ne? Naki ma ediyar, baf ediyar illa asé ne? Kuça hali Idgattú aiccó de ne? Ediyar no ne? Bormalla fet fure ne? Bormaiya ne? Abar somajor soli boska anila ne? Thangi anila ne? Telfal anila ne? Diye hone? Sahaba keram. Rosule zeilla zeilla fúnil, Rosule, Rosulor baáre hañi no mare, Rosulor baáre ki no mare? Hañi no mare. Rosulore hoddúr muhábbot goijjé só, Rosulore hoddúr bálobaicé, hoddúr muhábbot gore. Abdul Uzza, híbar nam accíl de, iman no anite, iman anonor fore nam diyé de Abdullah. Ki nam? Abdullah rodiyallahu anhu. Gura fua, boyos beci no. Tohón fua íba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotá tará fúnito, hotá tará fúnito sob somoi. Arek din Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor háte iman aní, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kalima fori ki ói giyé? Musolman ói giyé. Íbattú baf nai, afon baf nai. Maye sasare biya goijjé, maye hare biya goijjé? Sasa mani fua íbar diyor ódde dóro na. Mar diyor, fuar sasa. Bái mori giyé ba, ar bái hare biya goijjé? Bosore biya goijjé dóro. Toi bebsayi accíl, zamai ki accíl? Bebsayi, horor bebsayi, bibinno dóronor bebsa goittó. Tohón ekdin Hozorot Abdullah rodiyallahu anhu, tar hóbor yián sasa fúinne, hone fúinne? Sasa fúinne ki foijjé de? Kolima foijjé de yián. Thami thami hoçé aizá goi, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor át, thami thami ai, Rosulor boyan fúne, hotá tará fúne. Ekdin sasaye fus gorér, "Ó Abdullah, tui giyóli hoçé? Tui zos, toré loon no fai, górot dahá no za, bebsar mazé dahá no za." E Abdul Uzza, tar nam ki accíl? Abdul Uzza agor nam. Hoó de añí Muhammador dorbarot giyílam, subhanallah bolen. Tarár ducmon, Rosul har ducmon? Tarár ducmon. Matá hóraf ói giyé, nam zehón dóijje har. Rosulor zehón nam dóijje har, matá hóraf ói giyé. Hé, sasa, sasa to beiman, imanor ducmon. Ikká, tui kolima fírai dile de, kolima, Muhammador kolima ferot dile de, Muhammador ziín hoiyé iín, ki gor? Inkar gor. Ar zibonot no za buli toba gor. Muhammade toré dóngco goribo, nauzubillah. Zettór mazé dóñk de. Allar poigambor Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor adoror sahaba Abdullah. Hétunor mazé sasare dhak mari hoó de, "Amar adoror sasa, ó nizor sasa amar, añáre tui mari fariba, dóri fariba, tukura tukura gorí fariba, añáre zelane goríba goró. Añí Muhammador kolima foijjí, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ze kolima foijjí, E kolimar ontorottú bair no óibo, bair no óibo. Entú ar ki no óibo? Bair no óibo. Hétunor mazé sasa hoódde, zodi kolima feron no dos, iman zodi bair no goros, Muhammador kolima zodi feron no dos, añí tore góttu bair gorí diyum, bagano no diyum, biçaiyó no diyum, kiyó no diyum. Ó Abdul Uzza, tui zodi kolima feron no dos, ki no dos? Muhammador kolima feron no dos, Allah uggwá de yián zodi inkar no goros, ar zedún bagan asé, tui bagan no fabi. Ín ar dinna bagan. Ín ibar bafor dinna. Har dinna? Fuar bafor dinna, sasar no kintu. Bafor dinna bagan. Añí tor bagan asé, baganor miras no diyum. Baganor miras, miras no fabi. Duanor bebsar mazé, bebsar miras no fabi. Bebsar miras no fabi. Duan no fabi, bagan no fabi, gór no fabi, gór no fabi, biçaiyó no fabi, biçaiyó, tiya foicáyó no fabi, honó dhagottú no diyum, no diyum, tore añí góttu bair gorí diyum, bair gorí diyum, kolima firai dile de, iman firai de, har hoódde? Abdul Uzzare. Zehón óiye, hétunor mazé dhak mari hoódde, "Ó amar adoror sasa, ó amar adoror babar bái, añáre tui zedún no dibile no do, bagan no do, baza nai, miras no do, baza nai, duan no do, baza nai, biça no do, baza nai, tiya no do, baza nai, gór no do, baza nai. Añáre tui beggín no dileyó, tarfore yó Muhammador fisali eri no diyum, eri no diyum." Subhanallah bolen. Sayyidul Kaunain Khatmul Mursalin, akhira Khatmul Furul Awwalin, atina fi dari dunyana hasan, atina fi dari uqbana hasan. Hamd bi had mardae pakera, ake iman dade mushtu hagera, ake dara damdami duruhera, dade astu fane jatu nuhera. Ó amar adoror sasa, añí ki bair gorí no diyum? Muhammador fisali bair gorí no faijjum, beggín fisali di faijjum, sari di faijjum. Hétunor mazé hare dóri, zettór mazé fuzan fuzan hotá hoór, hétunor mazé bái fútore dóri, hétunor mazé laçi loi, zin loi fare in loi, mair diya cúru diya, mairor agat gora cúru diye, sairó dhagottú en marer, en marer, matá façi rokto zar, fit façi rokto zar, en mara marer, hétunor mazé dhak maro, Abdul Uzza, kolima bair gorí de. Muhammador kolima bair gorí de, tarfore dhak mare, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ó amar adoror sasa, ó amar adoror babar bái, aijja zodi baba tákito, añáre engorí no maitto. Aijja zodi añár afon baba tákito, añáre no maitto, no maitto. Tui añáre biçaiyó no dór baza nai, kolima no dór baza nai, añáre biça no dór baza nai, bagan no dór baza nai, hóro duan no diyó baza nai, añáre tuáñttu mara no foribó, no foribó, mara no foribó, kessú no saiyum, kessú no saiyum. Yar fore, tarfore zehón kolima firai no de, hoó de añár hóor kúli de, ki kúli de? Hóor kintu hono sazar no, tarfore de ki kúli de? Hóor finnot din kúli de. Yar fore lenda gorí, gairor hóor zedún asé, beggín kúli loi. Kiyá hóor kúli felaile? Hóor no zaibo, gorom faní asé. Hóor kúli felaile? Hóor no zaibo. Uddá ói zaile Rosulor dorbarot no zaibo, buddí yián gorí ki gorí felaiyé? Hóor kúli no felai. Hétunor mazé maidde maidde rokto zar, roktor thaim ór. Sazaye hóor beggín kúli loi. Hétunot tode zikká zabi za, zikká zabi za. Tarfore dhak maro, amar adoror sasa. Añáttu bagan lofélaiyó maza nái. Tuñí mone goijjó bagan lofélaile, bíça lofélaile, thiañ lofélaile, hoóror duan lofélaile, góttu niyala dile, bíçattu niyala dile, hoór beggún kúli loi lenda goille, añí Muhámmodor fisali eri diyum, mone nogoris, mone nogoris. Zetún foijjonto foran asé, e Muhámmodor fisali nori diyum, eri nodiyum. Subhánallah. Hé dunot, zettót mazé hoór kúli félaiye, maaré dhak mari hoór, ma to afon, ma, afon ma, uba na sasa. Hé dunot mazé maaré hoór, ó holizar ma, ó ma gó ma, ma. Ar zehetu baba nái, baba nái. Gura hale baba eri giyé goi, tuñí sasare biya goijjó. Sasare biya goijjó, osubida nái. Ó ma, añáre sasaye Rosulor fisali dóijje de tolla, iman anni de tolla. Ekbar foijjé de hoó, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Zehetu kolima foijjé, añáre kolimar karone añár sasaye añáre bagan ó lofélaiye, bíça yó lofélaiye, thiañ yó lofélaiye, duanor bebsa yó lofélaiye, añáre góttu yó niyala diye, hoór gunó kúli lofélaiye, beizzoti gorí. Ó holizar ma, bafe na nái, tuñí asó dóre. Ó ma, añí tuáñr góror mazé ar no aiccúm, no aiccúm. Añáttu bíça yó no laibo, gór ó no laibo, bari yó no laibo, bagan ó no laibo, hoóror duan ó no laibo, sompot ó no laibo, kessú no laibo, no laibo. Añí Muhámmodor dorbarot zaiyum, Rosulor dorbar. Ar ekkán hoóror tukura do. Honoró corom zagan guri fari de illa. Ó fua, tore Allah sone diye. Beggín sári Muhámmodor fisali dóijjo. Ar Allar Rosule zana diye de, Allar Kuranor hotá. Zodi iman loiyóre koborot zagi fare dóre, ei duniyar faman docottó jonnot. Subhánallah bolo. Duniyar ín no laibo, kiyór aca loi? Jonnot. Hé duniyar mazé maye ekkán hoóror tukura diye, híyan honoró hobon? Kiyalor mazé berai, cítot, thándar thaimor mazé hafi hafi, bout durottú ratiya sofor gorí, Allar Rosul Hozorote Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam har górot? Rosulor dorbarot ai, hé duniyar mazé Rosulor dhake ai, uçánot, cítor mazé hafi hafi, uidda, tiyai dekí, kessú no. Fuañitta Allar Rosul zehón tham faiye, Allar Rosul zehón tahajjudor thaimor mazé tham faiye, hé duniyar mazé uiththé, awaz aiyér ekka ekka. Doroza kúli sar, doroza kúli, zehón baáre dehér, manúic ekzon tiyar, roktoye roktoye, sina rozar. Dekíle dhor lage, uidda muidda óile, aró cítkale, rokto óile, manúic zodi dule sule óile dhor no laibo? Allar Rosul hoódde, tuñí hon? Óne hon? Ya Rosulallah, añár nam Abdullah. Hon Abdullah? Ó adoror Rosul, añár nam Abdul Uzza, aiccí folana cóhoror. Añáttu baba nái, baba nái. Añár maye sasare biya goijjé, folana bebsayi. Óne, ónor hañsé añí kolima foijjílam. Óne añáre Abdul Uzza nam yián falthai di Abdullah nam diya de Abdullah. Hé duniyar mazé, ó Abdullah bái, tor obosta keno? Héngori zatka mari zibi dóri, Allar Rosule hé duniyar bukot bazai, ó amar adoror Abdullah bái, tor obosta keno? Gaar mazé rokto keno, matá faça keno, cehera faça keno, gaar mazé horna keno, tui to zomidaror fua, tor góror mazé hoóror duan, baganor malik, zagar malik, bildingor malik, dami maincór fua, uidda muidda ga. Hé duniyar mazé Rosulore hoódde, amar adoror Rosul, ó cuaga Rosul, añí dhoóñr maincór fua, thík asé. Añár beggín accíl bagan, gór, bari, duan. Ekmatro onor kolima zehón foijjí, onor zehón fisani dóijji, zehón foijjí la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e kolimar karone, onor fisani dórar karone, añár sasaye añáre bagan loi félaiye, gór loi félaiye, bíça loi félaiye, duan loi félaiye, lasottún hoóro guli loi félaiye, hoóro guli loi, en mara maijje, en mara maijje, e kolima bair gorí dibolla, iman ferot dibolla, tarfore añí beggún eri dibolla razi así. Ó adoror Rosul, onor fisali eri dibolla razi nai, razi nai. Subhanallah. Onor fisali eri dibolla beggín eri di fariyum. Ekka ekka muhabbot naki beci muhabbot? Ya Rosulallah, añí beggín eri dibolla razi. Hetún mazé Allar Rosul hoódde, Abdullah bái, añí onore ki dit fari en goi, Rosulor nurani sador. Hetún mazé guli loi, ó Abdullah, yián tui bera. Subhanallah bolen. Rosulor hoor zar gaar mazé baijje jahannamot dibo né? Jahannamot dibo né? Jahannamot dibo. Rosulor gaar hoor hoçé baijje de? Hare diye de? Abdullare. Accá, eçé odún tin cilla ola asé, Amir sáb sino né? Nai. Onorar ikká nai? Fulice ki hoó, "Huzur, assalamu alaikum." Iba huzur né? Onora buzón na ar hotá? "Huzur, assalamu alaikum." Garit zaile hoó, "Huzur, amne bosón." E tuilam. Sekot zaileo, "Añí bosón." E, dike. Ze fotát de, "Huzur, one no, one." Fotór laf táile, "Assalamu alaikum huzur, ken asón?" Hare hoó de? Amir sábore. Iba huzur né? 4 macor huzur, ho macor? Ho macor? To huzur hoi, somman gorer huzur, dua goijjón, dua sar. "Huzur, আমাদের জন্য দোয়া করেন। নামাজের সময় আমাদের জন্য দোয়া করবেন।" Hare hoó de? Amir sábore. To iba huzur hoi ere somman diye, siyar diye, salam diye, sek no gore. Iba Amir sáb né huzur? Somman kiyólla diye de? Huzuror dress foijje de. Ki hoiye de onorare? Hár dress? Huzure zeilla hoor gaat de, Amir sábe héilla hoor gaat diye de. Hétolla hoor hínor karone híbare huzur buli somman diye. Subhanallah bole. Tohón zehón Abdullar gaat Rosulor sador, Rosulor hoor gaar mazé berai, etún mazé sahaba keram, tara beggíne mon dhak mari hoó de, "Abdullah, tor hoto kual bala, tor hoto kual bala. Aijja añára no failam Rosulor sador, Rosulor gaar hoor onore finai diye, onore finai diye. Buza giye de onore jahanname lon no faibo, lon no faibo." Subhanallah bolen. Hétun mazé Abdullare hoó de, "Ó amar adoror Abdullah bái, tuñí aijja añár muhabbotor karone, Allar muhabbotor karone gór eri dila, bíça yó eri dila, bagan ó eri dila, thiañ yó eri dila, mawa yó eri dila, bebsa yó eri dila, beggún eri di, aijja añár górot aigiyó goi Modina. Tuñí to tuáñre ar no golaibo, zaile ar no golaibo, bíça yó haraila, bagan ó haraila, zaga yó haraila, gór ó haraila, ma yó haraila, kessú asé né ar? Kessú nai, rastar fagol. Tuñí ki só? Añár hañsé tuñí ki só? Añí tuáñlla ekka dua goittám. Allah, añí tuáñlla ekka dua gorí. Añáre tuñí hoó, añí tuáñlla ekka ki gorí? Allar hañsé dua gorí. Tuáñr ettór dindar manúic, Allar muhabbot, añí Rosulor muhabbot, beggín eri di añár hañsé aigiyó goi. Añí to gorib, añáttu dewar moto kessú nai. Tuáñre Allattú loi di, tuñí hoó. Hétunor mazé Abdul, ziba Abdullah, híbaye en no hoó, "Huzur, añálla ekka fañs tala bildingor dua goró, zagar malikor dua goró, baganor dua goró, Modinar baccá óibolla dua goró." Hoói no faittó? Ki hoói dua goijjé? Ó adoror Rosul, añí beggín eri di añí giyé goi, añáttu hoóro no laibo, biçaiyo no laibo, góro no laibo, zagaiyo no laibo, guctíyo no laibo. Añí ekmatro ekkán arzu asé, ya Rosulallah, óre át tulo, át tuli ebar dua goró, keén goittám? Wal, ó adoror Rosul, óne Allah dua goríban de, ó Rahman, ó asmanor malik, ó Allah, añár bái Abdulláre, ó Allah, tui duniyattún zaibar cómot ende gorom mazé no maris, biyaram no maris, ende no moris, no morais. Beggún morode héilla, heddúror mazé mon no gorír, kafer ókkol loi mukabela gorír, beiman loi zuddó gorír, beimane zen tolowar loi holla haçi fele, cóhidor moot gorar, cóhidor moot gorar, añí ekká cóhid óibolla dua goró. Subhanallah bolen. Dua kiyólla goijjé de? Kiyólla dua goijjé de? Kiyólla? Kiyór arzu? Cóhid óibolla dua har hañsé zaiyé de? Kiyór arzu? Allar rastar mazé holla dibolla, Allar zube dua goitté óiye de ki dibolla? Allar rastar mazé holla dibolla. Ikká no zai, ekka ekka cóhidor ekka ekka arzu accé né beci accé? Tarár arzu ki? Allar rastar mazé cóhid óile laf ki? Allar rastar mazé ziba cóhid ó, iba moronor fuare fuare, cóhid ónor fuare fuare, hísab nai, kitab nai, jonnot. Subhanallah bolen. Hozrote Hanzala rodiyallahu anhu, arekzon sahaba, Hozrote Hanzala rodiyallahu anhu, Allar Rosule ki hoiye? Allah ki hoiye? إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Allah hoódde, añáre zodi muhábbot lage de óile, añár Rosulore muhábbot gor, añár Rosulore muhábbot gor, Rosulore bálobac. فاتبعوني يحببكم الله. Zodi Rosulore muhábbot goijjó de óile, añí tore muhábbot goríyum, añáre lot táibi. Har hotá? Allah. Hé duniyar mazé Hozrote Hanzala rodiyallahu anhu ratiya biya goronor fore bouwor hañsé táki baade fuañitta gusól gore, fuañitta gusól gore de thaimot gusól no gore, matro matár mazé faní der. Hé duniyar mazé rastattú ekzone dhak mare, قتل محمد. Manúic Muhammod Rosulore, musolmanor nobire, Uhudor moidanot kotol gorí félaiye, kafer ókkole cóhid gorí félaiye. Muhammod Uhudor zominot nai. Muhammod Uhudor zominot nai. Hone hoódde? Ekzone elan gorí, hoçé dhak maijje, rastat fúinno hone? Hozrote Hanzala rodiyallahu anhu. Hozrote Hanzala abas no fúinne. Hozrote Hanzala rodiyallahu anhu gusól gorédde thaimot abas yián fúinne bar gusól no gorí, héntu toratori ai bibire hoódde, "Ó adoror bibi amar, ó honidar bibi amar, añáre torbari de, toluwar de, lamba do de, tiri de, jihador fucak de, jihador fucak de." Kiyá? Hoçé zaita? Jihador moidanot, Uhudor moidanot. Hoódde gusól goró na, gusól goríbar cómoi nai, cómoi nai. Kiyá? Gusól goríbar cómoi nai, cómoi nai. Añár age hoódde, tuñí aijjó mattor añáre biya goijjó, Allar Rosule onore hoiyé de, onottú jihadot za no foribó, no foribó, one ere táile suwab faiba, hén hoiyé de none. Hé duniyar mazé bibire dhak mari hoódde, "Adoror bibi amar, ó honidar bibi, ze Rosulore sai aijja maa bafor ducmon bonilam, Mokka olar ducmon bonilam, guctir ducmon bonilam, beggínor ducmon boni, zar fise nomaz fori, aijja zodi hé Rosul zominot nai, Rosul zodi nai de óile, hare sai zibon haçaiyum, har fise nomaz foriyum, har fise nomaz foriyum, hare loi mon zuraiyum, honnát zai cánti faiyum. Rosul zodi zominor mazé nai de óile, cóhid gorá félaiye de óile, añáttu Hanzala zominot basi laf nai, laf nai. Añíyo kafer ókkolore haçiyóre, añár holla di cóhid óiyum, Rosulor muháre zaiyum goi." Subhanallah bolen. Muhábbot ekká ekká né beci? Hétun diyé rowana. Tolowar loi, jihador uzar loi, hañdor loi zargói, bibiye dhak marer. Ó hañdor zamai, ó holizar zamai amar, ó holizar cami amar. One ratiya añáre biya gorí, fuañitta no óiyo, fojor no façe, cehera cúndor gorí no dekí, dhake aiyó, ceheragan cúndor gorí sai, dhake aiyó, ceheragan cúndor gorí sai. Kiyá? Kiyamotor maçot one zodi cóhid ói zogói, abar loon no faiyum. Kiyamotor maçor mazé onore sini faribán, sini faribán. Hone hoódde? Bouwe. Hétun mazé Hozorot Hanzala rodiyallahu anhu bibire juab der, ó holizar bibi amar, añí dhake aibar cómoi nai, cómoi nai, cómoi nai. Añí dhake ai no faijjum, górot goli no faijjum. Kiyá? Añí zodi tor dhake aiccí de óile, tore zodi matti de óile, jihador moidanot tor cehera monot uçíbo, tolla fet furibo. Añí kaferor dhake zai no faijjum, zai no faijjum, cóhid ói no faijjum. Subhanallah bolen. Muhábbot Rosulor beci naki bouwor? Har muhábbot beci? Allah añárare, fottek zonore, bou fuain, sombot, beggúnottú aró Arkanor muhábbot, Rosulor muhábbot, Allar muhábbot dilor mazé bola toufik douk. Allahumma amin. Hétun mazé bibire hoódde, ó añár bibi amar, añár cehera saá no foribo, añáre sina no foribo, añáre sina no foribo. Cehera saá no foribo, cehera ki gora no foribo? Saá no foribo, sina no foribo. Tui zodi añí cóhid ói giyói de óile, Uhudor moidanot amanot goi aiccí de óile, tui zodi añí moronor fore sói gorí zodi amanot hísabe Allar hókum, Rosulor torika loi aiccíli de óile, zibon háraiyé de óile, tottú añáre sina no foribo, no foribo, no foribo. Tuiyó zodi iman loi giyói de óile, kiyamotor maçor mazé Allah tore sinai dibo, Hanzalar bibi, tor zamai folanar bildingot suza borabor za. Subhanallah bolen. Hétun mazé bibiye hoódde, bibire hoi zargói, ó adoror bibi amar, bibi amar, sinta no gorí, sinta no gorí. Hucro ai pyare bulbul, mai musafir alvida. Hucro ai pyare bulbul, mai musafir alvida. Zindagi mein phir milunga jab Khuda mauka mila. Yahi hum sab musafir hain, wahi aakhir thikana. Koi aage rawana hai, koi piche rawana. Ar hoódde, ó bibi amar, óite fare ar deha no óibo, no óibo, no óibo. Tuáñlla deha óibo kiyamotor maçot, añáre maf gorí dis, maf gorí dis. Ó Rohingya bái, ó Baluhalir holizar bái, Tombazaror musolman añárar bái, Busidongor maa boinain añárar boin, Fukkulor maa boinain añárar boin, Mondu mune zendilla añárar mune, Busidor mune amar, Saitor mune amar, Mondur mune amar, tiniya? Ha, añárar, ó Baluhalir bái juwan, aziya duanor mazé ris hái hái, kofi mes hái hái, dami dami hána hái, Kuriyar hombolot gúm zar, dami zagar mazé gúm zar, fenor batac loi, nizor bouwore muúntu loi laffa suar, fuain loi boi zilafi hár, deci gura zorai, goru gusso loi, dhuñ fiça hár, thaiyom miça loi, naijjol loi, issa moton hár. Fuain muúntu loi háñcir, kettali gorir, ratiya bouwor fuañre tákir, fuainnún soge dekir. Ó holizar bái, zodi ó Baluhalir musolman, añára Rosulore bálobaci, Allar kosom gorí hoóir, tuáñrare Allah biccác no goríbo, aññí biccác no goijjúm. Aññí zubane hoilé no óibo, no óibo. Sakki diya foribo, córile ki diya foribo? Aññí fulic, amne ke? Sar, ami fulic. Kibábe? Hoto fulic eri, dereso nai, kessú nai. Cart uggúa, lungi ekkán finná, biccác goríbo né? Lofai diyo rastat. Hoto ki document, dereso nai, Uniform ó nai, átiyar ó nai, fiskol ó nai, walis ó nai, hom foikká añkal fulicor kaád táke. Taó biccác de, kessú nai hoóde fulic manibo né? Manibo né? Yáye zodi hoó, añára Ruáingga musolman, añára Ruáingga musolman, Rosulor ummot, añára Rosulore bálobaci, Allare bálobaci, Rosulore bálobaci, Kuranore bálobaci, Kuranore muhábbot gorí, Rosulore muhábbot gorí, Islamore muhábbot gorí, Arkanore muhábbot gorí, yián zodi zubane hoódde óile, ó holizar bái, biccác noóibo, noóibo, noóibo. Kiyá? Añára sarbare sakki no de, zubane hoilé noóibo. Zodi añárattú zodi Rosulor muhábbot táito, Kuranor muhábbot táito, Allar dhor táito, decor muhábbot táito, báiye báiye muhábbot táito, bái bone zodi muhábbot táito, Rosulor muhábbote Hozorot Hanzala noiya bibire no sa, Rosulor muhábbote Abdullah rodiyallahu anhu bariyó no sa, bíçaiyó no sa, baganó no sa, góró no sa, bildingó no sa, mariyó no sa, ó Rosul, tuáñre sai, hare sai? Jonnot sai, jonnotolla razi, sombot bad, ó Rosul, tuáñre sai, bou bad. Aziya añárattú zodi muhábbot tákito, añára bou fuain loi eçé kettali gorí, bouwor dhake saiyar mazé gúm zar, tin bela hána hár, só bela sá hár, sát bela fan hár, sigaret hár, aram gorí hár, hañci hañci mobail sar. Ó Arkanor musolman, zodi muhábbot táito buli, Tom Bazaror mazé, Fukkulor Tom Bazaror bútore, Busidongor faárot, Busidongor faáror bútore dhak marer, dhak marer. Faáror bútottu dhak marer, ó Baluhalir báiyain, ó Baluhalir Arkanor bái, añárare Moge zulum gorer, añárare Moge marer dórer, añár zamaire samne zohora diye, añár fuare mari félaiye. Dinot óile añárare cúar de, uaicca bani rake, raitta óile Moge zulum gore. Tuáñra Baluhalir mazé bour fuare keéngorí gúm zor, keéngorí cá hái boi táikko. Ó Kutufalongor keéngor musolman, añárare Fukkule zulum gorer, Busidongor mazé zulum gorer. Tuáñra noóile añárare barailo, noóile tuáñra aire zan do. Beiman loi hoñtte zuddó goríba, hoñtte goríba? Thaim hoçé? Thaim hoñtte? Hoñtte óibo de? Beggín fura félaile. Eén mone goijjó né ki? Eçé zedún musolman asó, tará zin loi añára basiyum, Kuran Córif dóri hoi fariyum. Allar gozob zedin aibó, tuáñrar beçiyaine lor no faibo hedin. Tuáñrar beçiyaine Allah síra goitté, beçiyain añárar beçiyain síra goitté, fuain síra goitté, Allah añárar beçiyainore rari goitté, añárare zulum goitté, segonor befar. Fare né no fare? Fare né no fare? Ze Allah dui dala toddar gorottún, ze Allah al goru, soilor háijja, bini soilor háijja, dánor fara, két hola, guda haçi, zagar malik, kuthipoti, ukkata, singom, ailla, president, alem, dhaktor, mastor, beggúnore ek dal falon, áti táke de, cíyal táke de, faáror mazé goru urare tor gór bani zindigi gorai fare. Hé Allah, ham yiáno gorí fare, no fare? Pawar asé né nai? Hoó só na, Allare añáre sinón né, hoó só na, ŋá gotíla, Allare hoó só na, ŋá gotíla. Hoó? Allare hoó só na, ŋá gotíla hoó? Pawar asé né? Sombob? Faribó né honikka? Hé? Taziya, añárattú zodi dut táito sáhaba keramor dóil, aziya Busidongor faáror mazé maa boinaindóre zohora der, hoçé bát, hoçé faní, hoçé hána, uáicca diricca dorforar, beimanottú basibálla, añára eçé ehóno ricór duanot, cár duanot, hánar duanot, fiçár duanot, aiyacir duanot, bour fuare neçitai, añára hoódde añára muhábbot asé Arkanot, biccác no gorí 14 lombor duhabas. Añára Rohingya. Eçé boi tái, hoódde uddún zaiyum diri, hoódde zabi de, maare neçaire zulum gorí baade, toi basabi de, hoódde zaiyum de añára, Arkanot hoódde zaibo de, am gas de bot gas, guda haçi, híinolla zaiyum de, maa boine beggín dóngco gorí. Ehón za forot de ehón, maa boinainde dhak marer, Busidongor faárottú dhak marer, Town Bazarottú dhak marer, Nansongottú dhak marer, Mongduttú dhak marer. Ó Rohingya bái, añárattú zaibar border bondó, Mog bagi gíri félaiye, tuáñra giyógoi thík asé, añára hári no farir, tuáñra durot ai, añárar zebábe rasta dahái do, dhak mare né no mare? Há? Añára fet búri bát hár, tará gasór fata hár, hotá kiyói buzó na? Há? Bái, guccá laiggé né hono? Allah añárar buzíbar toufik douk. Accá, añí ekkán udahoron di. Añárar muúntu, onora ki hoiyé dé? Añárattú maa boin asé né nai? Asé né nai? Añárar sámnottú zodi añár bou uwar nizagói honíkka bañdíyore boddac gorí faribá né? Onorar bou uwar zodi niza boddac gorí faribá né? Maáre nizaile boddac gorí faribá né? Fuain nizaile, fua uggúa nizaile zodi tottaza baijja cúru de boddac gorí faribá né? Toi Bormar mazé Arkanot asé de, añárar bái ainno, añárar bóin ainno, añárar maa no, óine? Toi taráre zulúm gorér, taráre dórer, neçai zulúm gorér, zorai zulúm gorér, gaur uçí zulúm gorér, marer, haçer, bát háito no der, maar muúntu zíyore gorér, zíyor muúntu maare gorér, horir muúntu bouwore gorér, bouwor muúntu horire gorér, bafor muúntu fuare gorér, fuar muúntu baf zora der, no der? Toi tuáñra keéngori sai táikko? Baluhálir mazé aijjó, ricór duanot, cár duanot, hánar duanot, añára hoóde añára mujahed, añára fólana dol gorí, biccác no gorí, tuáñrare añí zikká goríba goró. Biccác añí dol uwáre gorí, utarar biccác gorí, ziba hé duror mazé honíkkare no saiyóre, hé duror mazé bou fuaindóre hoói, kiyamotor maçe dehá óibo, Hozorot Hamzar dóil, kiyamotor maçe dehá óibo, Arkan añárar hók óigiyoi, Mogore táito no diyum, Arkanor mazé musolman asé zulúm gorér, Busidongor maa boinainde dhak marer, basaibólla zaiyum ói, héngori baáre de, tará hoiyum de mujahed, añí ar zon eçé, ricá boi táki de, taré mujahed no hoiyum, 14 lombor bezal híti. Mujahed hará, ceruwa longi finíyore bera dite, amar dókare, ya daktor holla asé eçé, asé né hono? Há? Asé né hono eçé? Há? Bái, guccá lage niki onorattún? Há? Hoóñtte zaibo de ar? Há? Hoóñtte zaibo de? Hédin eggúa húzure hoiyé. Hoóde húzur, jihád ettar no, 2030or mazé. Hoóñtte húzur eçé asé, duk lagile lagók, fore zikká ók goi. Añí hoódi kintu, húzur, añí zodi no mori basi táki, añáre lot faiban, tuáñr bout dólar no faiba cómoi aiyér, tuñí kemfor bútore zena sóke no dehódde. Tuáñra Kiristane gili félaiye, hoiyé hone, Mamunul Hók sáb, tuñí fusár loi nombor hát tulo. Doktor Foma Háled, ehón montiri, fusár loi nombor hát tulo. Ar no mate, sena prodhan, fusár loi, Bangladecór sena bahinir boro ofisar, beggúnottú fusár loi. Tuáñra añára basai no faijjum, añára decór añára sóri no farir. Tuáñra Kiristane gili félaiye, thiyale besa za beggín. Tuáñrar basibar rasta ekmatro Arkan bade kessú nai. Jihád goríbolla toiyar ó, jihád goríbolla toiyar ó. Moloi óite, mastor óite, baal óite, gazakur, moskur, beriyan, beggín bair ó, 12 lakor mazé 1 lak no faibo. Mogor sóu dor tuwa faibo inzale. Beggín toiyar ó, hoóde húzur mal hoçé faiyum, malor zimma hár niki? Ar ham bair ó, malor zimma hár? Tuáñra Bormattú ecé ma soli boska hoówa nila. Giyosor thangi hoówa nila. Sabun hoówa nila. E namaz ega, inser badi nila ki Ruáingga hoói fari? Namaz ega tuáñra. Sóiyi musolman ne? Tuáñra sóiyi Ruáingga ne? Ettar munajat gorí dim aya. Tuáñra sóiyi Bormaiya ne? Naki ma ediyar, baf ediyar illa asé ne? Kuçahali Idgattú aiccó de ne? Ediyar no ne? Bormalla fet fure ne? Bormaiya ne? Abar somajor soli boska anila ne? Thangi anila ne? Telfal anila ne? Diye hone? Ekzonor asón hodún dhuke? Tere kizur hatan hotiya hodún dhuke? 12 bad 10, 1400. 10 zon táile 10 14. Hodún? Ho házar? Há? Na, tuáñr. Zedún óibo goi 14,000, 15,000 ók, ekzonor ek góror mazé 15,000 tor beci dhuke de ne thiya? Hé hísab goille ek macor bútore Kutufalong óite Nasaribag foijjonto ho kuthi thiya dhuke? Ho kuthi thiya dhor ek macot? Ek macor mazé, te ek macor thiya loi mal kinile hodún faibo? Te ze Allaye hédun di fare, ze Allaye eto kuthi thiya bajet gorí ore Ruáingar hába fare, hé Allaye jet bima mal di no fare? No fare? Zarare gout dóri ore rizuk foóñsar, tarare gout di jet bima fathai no fare? Biccác goré de taré hoó de musolman, ze biccác no goré taré hoó de Miyo Laingar hoór. Duk lagé né ya? Hé? Miyo Laingar zamai asé né de? Hé? Kuranore biccác goró hoó de né? Hone biccác goró de tuáñra? Hone goró de? Hé? وإن الله على نصرهم لقدير. Allah hoó de tui baáre óni, añáttu kudurot pawar asé, Feruinnare maijjílam de íba ai, Nomrudare maijjílam de ai, Nuh alaihissalamor koumore tottala dubailam de íba ai, Afganore hári loi diyé de ai, Folostinore ziyarot raikké de ai. Añí no mori, tui baáre ó, hone hoó de? Hone hoó de? Biccác lage to? Zai fariyum to? Zará zaiba, Arkanor mazé bou fuaindóre no hoi, honíkkare, ere duror mazé bou fuaindóttu bidai loi, Arkanolla zan dibolla, Arkanor jihad goríyore, Mokka banaibólla, Afganistan banaibólla, zará razi Allar dahái. Razi to incállah? Ó Allah, añára tuáñra ze wada gorí, añára kobul gorí lo. Allahumma amin. Bútore munafiki táile toba goró. Ar gole no hoiba. Bout zone hoó. Bout zone hoó. Noóile ekzon juab do. Jihador bafare zan foribo de yián. Honikka honi faribo jihad sára? Bangladecót to beggín jihad ola toiyar. Bangladecót to jihad goríbolla juddór gucóna sóre. India loi onno zaga loi. Foran di féle Bangla jihador boyan gorédde. Héçe bóle yar tor beci buzé eçe. Fura kitab lekédde mufassir beggín Bangladecót. Házar házar alem. Hátazarir ustad, Jatrabarir ustad, Foridabadir ustad, Bosundhorar ustad, Jatrabarir Dháha Mahmudul Hasan sáb, Allama Cofir bondú, Oli Nurul Islam Olipuri sáb, Harun Azhar sáb, Josimuddin Hamani sáb, Mamunul Hok sáb, Junaid Al Habib sáb, Mufti Hasan Jamil sáb, boro boro mufassir, beggíne hoódde jihad, añárattú yó gorá foribó Bangladecót, Islam basaibólla Ruáingattú aró gorá foribó, subhanallah. Eçé hodún hoóde añárattú gorá foribó, dahá zabiya, bou fuain dahá hári somoi. Bou óibo de, toré no sai. Zer fua óibo, añáttu baf nai. Añí thiañ sai, ki sai? Yá Kiristane zat di dile hono soille. Hé? Ó toblig ol. Ó buzurg ókkol, juab do na, ki juab diba kiyamotor maçot? Kanada, Amerika zar goi, ítara ki juab diba? Soli kiyá no faror? Soli no faror ká? Hé? Kiristane zat diyé de ítara soli no faror ká? Ek bura, tuáñra sinta goijjó né, Kiristane zat diyé de ítara? Tor tori báiye dibo, beci deri nai. Ze ar dóre sosra goille fen no fure, te di foribo enna. Bout duk lage, ere duk lage, bout duk beci asé, añí deki. Ar daikka fi faicca, muúmikka fissa, hár gat dóre, saibar ar suzuk nai, saibar suzuk nai, Moge ehón hoiye, reken pene, batparor fua batpar, Muslim prene, subhanallah bolen. Hoçé reken pene? Daikka zuruttu fare, fare hoddé reken pene buli. Hoto Bangali Muslim, tui to beça bandor Muslim. Kepper añí diyum de tore eri sai tákse na. E name beo, Coni, Moni, za asé, añí hoiyum tora Naikkansuri Muslim, Bandarban Muslim, Khakrasuri Muslim, Ceno Mema Muslim, Muslim bene. Te matibar na matile, dabba di mari ore, fara goi. Gom laile ta, gom no laile. Hoilla ta bi de, kolima odot for, bin nei foribi, yai foribi. Kolma sarile hobor asé. Kolma sarile hobor asé, mosjid gol, bandar no, mehrabot zai namaz for, no foijjum, baire tole, decottun. Suzuk asé né nai? Fare hon, fare hon. Zar bútore dalir de soil háite háite ontor hóraf ói giyé, tattú biccác no óibo. Tattú biccác no óibo. Iman rokká goitté bout muckil. Hoó de huzur, kiyá onor iman beci din no? Incállah, 42 cán decor murubbi loi musafa goijjí añí. Dine kitab leikké, hér bútore Diyobondor ustad asé, tara ki beyadob na? Hé? Pakistanor ustad asé, Maulana Tarek Jamil sáb, Toki Usmani sáb, fura duniyar headquarter. Tara ki bezal na? Hé? Afganistanor murubbi, tara ki bezal na? Rengumor mufti Usman, híba ki bezal na? Adi beri lottai. Uánolla hoiddé gourob gorí no, boro boro buzurg zedún mufassir asé, zine duniyar mazé Islamore basai raikké, tara nize hoódde, onorattú jihad sára Arkan honodin loi no fariba. Eçé ar hodún hoódde, ehón foron no óiyo, zaibo diri, zais tui. Añára zaiyum né, tuáñra zaiyo fore. Tuáñra jihad asé hoó na. Tuáñra to beggín zaito no hoór. Jihad gorá foribó, bazi ól tuáñra zoni, añára dhú fiça hái hái táki. Añára zai fiça háiyore moriyore, deccal loile tuáñra zaiyore gór bari goijjó. Tuáñra jihad asé, tuáñra baáre rediyo hé no hoó tuáñra. Hoó to óiba de. Ar eçé onora dol gorá foille Arkanot zai goró beggín. Arkanot zai. Añárattú dol gorá foredde náki Arkan laadde? No mato. Dol gorá foredde náki Arkan laadde? Bazi óite añára dol forom no goijjum. Dol añára beggín Arkani bái, Arusu yó Arkani, Alikin ó Arkani, Mahas ó Arkani, Yaru yó Arkani, zedún asé beggín, añára noóile Busidongor, noóile Mondo Mune, noóile Saitro Mune, noóile hone, Mune Howar. Zeto mane bók goi, mutamuti añára beggín horiya. Noóile Fosingulor, noóile Fukulor, noóile Tombazaror, noóile Mondur, noóile Bolibazar, noóile Ciyottor, noóile Akkaf. Añára beggín horiya. Zedún dol asé horiya. Tará eçé maramari diyóre boói táile decór utará lofélaibo. Yián bála ham né? Aijja óite zoto dol así, ekzone ekzone maf sai, bukot bazai, ek botolottú faní loi, jagin uggúa loi, hombol uggúa loi, sózone gaa dim buli hoi, incáallah, Allah añárar fúañra asé, Allahre hoi, dui rakát nomás fori, nafor dorja far óiyum, Allah hoódde tor fúañra añí así ebar. Subhanallah. Fare hoó. Mamunul Hok sábor boyan fúinno né tuáñra? Mobailor mazé honódin no dehá ibáre? Náki ehón deháiyum añí? Fúinno né? Hé ibáre añí nize hoiyí, zor ki mocuwara don héen hoiyí, beci din nor. Mocuwara don na, kisor mocuwara abar? Te ki bole? Disi na ekbar? Par hoiye zan, nafor dorja par on age, nafor dorja par hoiye zan. Ehón to hoi nai, redi hon. Ki hon? Toiyar hon, dua goren. Ki goren? Cesta goren, dua goren, toiyar hon. Eta amnar kam. Bad baki eta amrai asi, Allaye asé, subhanallah bole. Tuáñrar uore Bangladece asé, ki asé? Allaye asé. Te ar ki goitte hoódde? Ar ki goitte hoódde? Rohingyare zehón maribo, entú baáribo, nafor dorja faraibo, zehón fiça háibo, moribo, Bangladec aá gorí sai táibo niki? Tuáñra biccác goró, focacon uddá sai no táibo, entú salaibo de. Hoi faro né tuáñra? Sai táibo niki? Dui sair zonor maijjé tor zehón gór fura diye, zehón marer, dórer, bana oin dikké de, ki dikké de? Oin zorodde dikké de, Rohingya dorja hañsa hañsa duñraidde dikké bar, beggín aigiyé Bangladecor bordarot. Nafor dorjat, Unsi Framor hañsat, Thennafor hañsat, Safordiya hañsat, dahaiya uddá aiyóre, sorkare hoódde bordar kúli dile tere dara farai. Mogore mari fela. Kúli diya foijjé no de, bará loi no lo. Yián no loibo? Yián sai táibo niki? Uá 10 zonore marde sai no ta, yián lakore marle sai táibo? No matuwa. Yá to kessú muhábbot hom accíl, yá beçiyain neçe táibo, beçain oçé zailé, marilé, ítara sai táibo né? Eçé beçiyain guzoribo, gurafuain guzoribo, morotfuain zehón oçé maramari solibo, eçé iín no guzoribo? No guzoribo? Sokor faní bordac goribo né? Bangladec sai táibo né? Bangladec no, aró hokkán asé, hoibar zamila asé, eçé só háttol firista asé eçiya. Etolla. Hotá ki buijjó né? Eçé amalnama buwaiye, eçé kúli hoi no fari mai, hono hono saájjo goribo diya. Allah buzibar toufik dan goro. Allahumma amin bolo. Bái, guccá no óiyo. Añí boyan zuún gorír ehón, tiyar uddecco loi no, onora zikká mone añára eçé ontor hoi fare. Hélle tuli bout tiya, eto din añí dui talak no zete, Koksabazar ikká gor. Ette zoma nai. Foto foto fura zagoi. Buijjó né? Ekmatro añár uddecco ki? Añí beci icca dhahar ikká ikká somodi hísabe tará hoóde beggúnottú uzor diya fore. Tuáñr oçá mile tui uzor do. Tuáñr fore ar dui ekzon dhúko. Tuáñr fore fore one baáribo. Tuáñr fore fore baáribo. Cótor maze 10 zon baáribo. Hín zane aró 80 zon baáribo. Subhanallah bolo. Ekka durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك. Sorkari raijjor aite aite durud corif foitto ar din no giyé tarar. Bana huzur tarare ekka farar do, tuáñra fori no faro. To tuáñra ere durud corif fore, ore nare tokbir hono foriba de. Kerba tala? Há? Ossú zodi añára zai, tuáñra balu hali ta di dimen ta dini. Há? Mole Mahanur sábor ar nizai mai age. Mole Mahanur oriya. Funen no hono obo. Mole Mahanur bou no de, fanguri ani de mode. Boure hoiyum de dua goijjó, hoçé, añár zamai hoçé, zamai fore. Añára moriyum, tor zamai ke basi táito. Boli Bahádur sábore hoiyum de, tuñí sali farangor murat boi táiba de, sigoto diyum, zilafiyo diyum, dhufi diyum, ene tái boi táko, tuñí koman goriba, hoikka hoikka za forer, isara goriba, koman goriba, hombol zaba boi táiba, añára rokto diyum, jan diyum, beggín diyum, zodi azad ó, ya hoiyum de bole manúic tuñí táko, osubida nai, ebar añárar, subhanallah bolo. Kintu eçe táic cúnci. Eçe ka? Te eçe zodi hoó, añára boi táki bole, híba boi táile, añára boi táile, to ore dec laibo asé? Laibo na? Hé hísabe onora sinta no goijjó. Añí zodi zai de óile, buijjó na? Tuáñrattú to corom laibo. Mone manúic edin añí hada di fandi óile biyuc gori zaiyum. Kurol loi, hé duro tar gari. Hé nize buijjó na, kintu tuñí boi táko, hombol zaba boi táiba de. Tuñí koman diba de, ki diba de? Koman diba de, hé hísabe Mole Mahnuror ze Arkan, añáro hé Arkan, Mole Mahnur sábor ze dec, añáro hé dec, añára beggúnor hé dec. Aijja lóti en hoiyum no hono, hodi uba Arusu, uba Alekin, uba folona, uba mal, hoiyum no hono. Age zin hoilam, aijja óite añára beggún Kurani dol. Subhanallah bolen. Beggún ki dol? Beggún ki dol? Kurani dol. Dam gori folona en goijje, dolore galal no gorim. Beggún hóraf né dolot? E dui ekzone gore diri beza. Madarasar mazé beggún hóraf né? Beggún hóraf né? Dui zone goijje dol gunare galali gora zaibo né? Honodin zara ore, ze hono dol asé, dolor zun lidar ta, tara honodin ordar no gore de, ui tara dor mar, zulum gore ho. Ere báiye báiye no boni maramari di gozob fán hoçé tule. Murubbir uore. Allah añárare búl no buzibálla, sóiyi buzibálla, báiye báiye ettefak ói, ekku fuare, Arkan añárar beggúnor biccác gorí ore, jan dibálla toiyar óibolla kobul gorí lou. Allahumma amin.